Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingay di tinagan a Melvi, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adaan iti asawa ken anak, ket may papan iti panagbiag mi ti inak isalaysay. Buano papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Melvi. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. At ito sildo kay tabulan, Melvi. Ha? Dahito na ang Edgar? Pasensya ka na. Dahito lang kami tinabati ti sweldo. Adong kami tinaggasto sa kay Jeda Gusmi. Apay ngamin nga itaka lang ang nagawid. Talo alawas adi ka nagawawid ah. Siyempre, tawak lang mat nga agsakit. Anya? Nagsakit ka gayam? Gamapay adi mo imbagbaga? Kat adayaw kang matlaang mat. Mabantayan nak matlaang aya. Ala, huston. Ang mga no agsubang talaang no itultuloy ta dahito asaritaan ta. Nagsubligaya mo ni Edgar ijay dagusta. Wala nang. Kasla manulaang nga aldaw na dito ibalayo. Ita, nagsubli na dagos. Jakman amo iti day at tao. Tano at da ibagak, makaungat mat. Ay na, kita umaanak ko. Ang mga nod damot sa baling aramidan ti asawam. Jak kaya ta panunutan na kasta nanang. Sapay kumata saan? Imposible mo't na dya lalaki. Kaslaawan pa'y iiliwad na kada kayo. Talo alawas asan na nagawawid. Sa ita, pimanaw manan. Huwag nga rod nanang. Nakaturog pa'y ti inaudi nga anak may di pimanaw. Di na pa'y ko na nga urayan na ang makariing. Day tangarod ko tanak ko. Kasla magagaran pa'y kit di apumanaw dito'y balayo. Apayan, Melvi. Nagbaliw matday talangam. Ha? Apay ka di ay mi? Ay na. Nalinis ti rupam ti amok ngam nay apayan. Nagdadakkel mat na dagita kamurom. Kasla nakurut-rut pa yan day tamuging mo. Ha? Ay, awan da ito'y ay mi. Ne, ibagamla ang ano da parikot mo. Awan parikot ko. Kat, apay nga ruda kasta. Wano, aginaw ka. Ay, saan ay mi? Basit pa lang dyan naudi nga anak ko. Agi nawakit din. Sa bali nga minti madmadlaw ko ken ka. Diyak pa yan mga nga katawa ka. Ay, basta. Awan da ito'y. Di mon pakariribukan. Rabiin, Melbe. Apay, di ka pa'y maturog. In kayo lata maturogan nanang. Orayak pa'y ti asawak. Apay, sumangpet ka no aya ita. Uwan ka no nanang. Isumot timbaga na idi mawag kanya kidi kalman. Kano alas 10 iti rabi. Itay kumapay lang nga simangputa. Ang mga nung naladaw mata nagrubwat nanang. Ay na anak ko, ingkakat maturugan. Sumangpet tulak ta. Nanang. Amumatan di asawam. Sumangpet lang no kay kayat na. Iso mairuam kan. Hello? Apay adi ka nagawid idi kalman. Talaga ka di nga awan apulos titong palam kadagiti karim? Pasensya kan, bakit? Kasta nga minunay ti bannog ko iti kalman. Iswa nakaturog ka kadagos. Amom ka di nagururay kami kadagiti anak ta? Magagaran dagiti putot mo makakita kan ka? Ngam na pa ay dalaang. Ay na, naturog kayo kumangaminan na, idididak mauray. Agpanunot ka man mo't Edgar. No di nakailiw, ipagpagapumla ko man kadagiti pinutot mo. Ala, pasensya kan. Saanan na maulit? Bye. Inidap na ti telepono. Anya nga'y Melvi. Di mo mat napasangpat di asawam idirabi. Talaga nga ulbod da di alalaki, nanang. Uray ko man no impatulod na latta di kunak nga inayon ko iti pagbayad ti anak mo iti pagadalan. Ngam awan mat. Ay, anyan ti kastoy agasat mo anak ko. Nang kita kalakuman iti sabali alalaki iti. Nasaya at mat siguro ti biyag mo ita. Saan ka ngagparpari ko takasta?
Kasano, nalaing mo't ngamin amang ilamang iti ugali na idagar-aram pay laang nanang. Mala, di ka mapabaso anak ko. Maasyanak lang amin kan ka. Ay, sapay ko matagbalbaliw ti asawak nanang. Tapno saan ang maimatangan dagiti anak mi, tinagalas nga aramid na. Nagaw-awid ka pay laang, Edgar? Na. Apay, awan ka di ti lugar ko dito abalay? Damagam day tabagim, saan asya? Anya? Talaga nga ulbud ka. Kinunam nga iyawid mo ti pagbayad ni Junior. Ngamsan ka mo tanagawid? Ah, Saan la namnaminsan a pinangnamnaman na kami iti awan, Edgar? Iso ano kastamot lang ti aramid mo? Uray di kan agaw-awid. anya? Kaslaawan mo't lang ti serserbina nga da asawak. Ngamin, agawid ka lang no kay kayat mo. Mangtad ka lang iti pang abastomi no kay kayat mo. Makapaomadaytan nga aramid mo, Edgar! Melby, di ka kumamasaksakan iti daytoy nga ibagak Ha? Anya ka di day Amy? Ado kami nga mina na mas daaw. Kasla saan mi nga mina makitkita ti asawam. Ay, ne, agsanay ka mat. Si kalaang ti pangibagak iti daytoy Apay, anya ka di dayta. Kinapod na. Atapok nga da sa baling nga aramid ti asawak. Ngamin, agawid laang no kay kayat na. Mangtad laang iti pang abastumi no kay kayat na. Kasano ngay no awan trabahok? Ay, kunak tumat ngamin. Adda parikot mo. Madlaw ngamin di talangam. Mastresa ka talaga, Amy. Diyak amuno niya ti aramidak. Ala, kasarita man na imbag ti asawam. Kat no talaga di na kaikan ka no, ikamang mo kadagiti dadakkel mo, no anya mo ti may bagada. When Amy, ngamno da duma, kasla na saysaya at salaangan no agsina kami. Ay, saan Melvi? Saan aday ta ti solusyon ti parikot yo? Kaasin to dagiti anak yo no kastaman bilang. Hello? Hello, Melvi. Apay ka di? Nagawid ka di dita ni Edgar, Manong? Juan. Ni, apay nga adita nagawid. Kat no danda ni makabulanan adi nagaw-awid dito eh. Di na ka di kailiw dagiti putot na. Ne, apay apirukam. Kat imbagam mat gayam, nga uray saanan nga agaw-awid. Anya? Ne, tamat gayam timbagam kan kuana. Aklo na ngayon bagak dayta, Manong. Ngam gapula ang dayta iti sakit tinakam ko. Kasano ngamin? Uray makabulan adi nagaw-awid, okay laang kan kuana. Uray saan amang tad iti pang abasto na, okay laang kan kuana. Kasla di namot pampanunutan nga da pamilyana. Agpanunot kamat ngamin Melvi. Alangan mat Nuti kapsat ko akanayon ti ayan ti parikot. Awan timbagbaga kakasta, Manong. Tila ang kayat ko kuma, ipaayan na kami mo't itinaan-anay nga oras kan suportana. Agnakam kamat kuman Melvi. Kaputad dapat parikot kan ka. Saan lang akan ni Edgar? Anya? No kastamot laeng nga ayunan dan Edgar. Huston, di mon ibagbagan kadagiti kakabsat na ti parikot mo kan kuana. Imbis ko maabaganda, isakit dapay. Nagsakit mo't para kanyak dayta, Nanang. Ay kat ano sa maanak ko. Sana bale, kabailam mo't apakanan dagiti anak mo. Uy, Nanang, gaputa ikagkagumaak ti manggad. Ngam, apay, siya kadila ang ti mangisakad kadakwada, kat adamot amada ang nagpig sa amanggad. Kan, dakdakkel ti birok ti asawak. Ay, pagrebengan ti asawa dayta. Ngam anya ngay nga rod ti maaramidam, kat isakit damot ti kabsat da. Awanan maaramidam anak ko. Ag-anos kalatan. Nanang, Sana bale, tadda kami mo't iti amam. Aramidan mi amin nakabailan mi at tumulong kada kayo. Manang Melvi, si kakadiday na? ha? Sino kayo? Anya ti maipaay ko? Manang Melvi, Ni. Apay ngagsangit ka ading ko.
Manang, Leia tinagan ko. Kat pakawanin na ko, ma. Ha? Apay nga kidkid daw ka iti pamakawan, adi. Pakawanin na ko, ma. Kaputanadan kami iti relasyon kini Edgar. Anya? Wan manang, dayta tipod no. Pakawanin na ko, ma. Kuna na ngamin ngawan asawa na. Aging ka nabasak ti teksyo iti cellphone na. No kasta? Agaw awid iti dagus mo? Diyak ilibak manang. Anda abangan mi. Nga mapaman na nabasak dagiti mensahe kan kwa na. Pinanawa kon, kat biniro kayo. Katagyaman ako na igaputan na birukan kayo. Ala, awan tinaskan nga idawatam iti pamakawan. Gaputa biktima kala ang ading ko. Kat agyaman ako na. Gaputa impod nun ti amin. Wan manang, kat disidido ang amakiwin naswas kan kwa na. Sana bale, tangawan mo ti ikamat ko kan kwa na. Kasla di akon kabaalan da ito'y nanang. Pudno gayam ti atap tayo idi. Nga anda babae ni Edgar. Kunakon kat. Sika anak ko, no anya ti aramidem. No siya klamay sa. Kasla di akon kaya tapasang bayan dito'y balay. Ad-adala ang masakit tanak. Respetwak ti desisyon mo anak ko. Nasaysaya at siguro no agawi da di balay da. Ngam pampanunutak dagiti anak ko nanang. Diyak kaya't adumakal da akastoy ti sitwasyon mi iti amada. Ay, mala. Kasarita ta dagiti kakabsat na. Bareng maurnusyo pa iti amin kada kayo. Manang, tulungan na kumaamang bagbag ako ni Edgar. Nasakit tinaamok nga adagayang babae na. Naaramid na laang dayta, kaputa kanayon kayo nga agapa. Uray kadida kayo kat ayunan nyo ti aramid ni Edgar. Agdadata nga da babae na. Gaputa kinasarita na ka mismo ni Leia. Sa ita, basol ko pa'y. Kat kanayon kayo mat ngamin nga agapa, Melvi. Asino nga'y matisaan ang mauma iti dayta? Wan, kanayon kami nga agapa manang. Ngamgapo dayta iti aramidan na. Mangted laang iti pang abastumi no kay kayat na. Agawid laang no kay kayat na. Siyempre, birukan mo't nagiti putot na. No may papaniti sweldo na. Ititid na mo't kano amin kan ka. Kat no dayta di na panagawid. Trabaho ti ayan na. Iso asaan nga gawawid. Ala, awanan ti sabali pa'y ang maibagak, manang. Agsinatan Edgar. Anya? Jakon maanusan ti aramidam. Pasig akon sumisyon ti ipapaay mo kanyak. Ala no day tati kunam. Di iso. Amok anala kalaang ken kati panagsinata. Gaputad da babaim. Anya? Wen Edgar, ammo kun ti amin. Iso addi kan aglibak. Kat adakan ka, no suportaran dagiti anak ta. Ngam no saan, di ka pilitan. Ha? Ala, panawan kan. Kat sapay kuma, tanaragsak kanto iti pinilim abiyag mo. Pinagawid ko ni Edgar, manang. Anya? Pasensya kayon, no kinaawan respeto ti inaramid ko. Ngam pinanunot ko mo ti pagsaya atak. Saan ang mabalin nga agnanayon latan akong si misyon ti papaay na kanyak? Anya? Uwan manang. Sana bali, tadamot babae na pagawidan na. Kan may sa, adda kayo mo't ang nakasuporta kan kwa na. Ha? Alam manang, panawan kayon. Kat sapay kuma, taagulimag tayo aminan. Gapu iti daytang inaramid ko, nagbalbaliw ti asawak, Mr. Lonely. Kastamet dagiti kakabsat na akanayon, amang konsinte kankwana. Ket ita, naragsak kamin nga agdedeng na. To'y pagayam mo, Melvi. Melvi pagayam ko, maragsakan akmet. Gapu ta nasulbar ti parikot mo. Aket ala, pag tinulungan yung agasawa apasaya atin ti biyagyo, para iti binangon yo a pamilya.
Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Melvi. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Liwan, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.